Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel, Splikashon Proverbionan 19 parti dos. Sabiduria ta balioso i esaki ta algu ku Salomon ke siña nos, pa ta mas sabí, pa ta mas enbolbí den e sabiduria di Dios, pa tin e konosementu berdadero, pa biba den e bèrdat, biba den hustisia i hasi tambe akshonnan ku ta kuadra ku e bèrdat i hustisia. Sabiduria ta balioso i tin konsekuenshanan ora nos ta ignorá esaki. Hende tin sintí pa pensa. Nos ta yama esaki common sense. Hende por praktiká esaki mas anto plania loke hende ta bai hasi. No hasi kos sin pensa fo'i un situashon deskabeyá. Pensa promé ku bo aktua i usa semper sabiduria. Dominio propio, self-control. Nos mester tin esaki i nos tin'é. I nos mester siña nos yunan di dje. Algu otro ku Salomon ta papia di dje ta pa tuma konseho promé bo aktua. Hopi fayo bo por evitá dor di a tuma informashon i konseho pa disidí kiko bo ta bai skohe, kiko bo ta bai hasi i kiko bo ta bai disidí. Algu semper ta funshoná ora nos skucha informashonnan balioso basá riba bèrdat i hustisia. Algu ku semper ta funshoná ta pa tin un rèspèt profundo pa Dios su boluntat. I lo tin konsekuensia ora ignorá nan. Semper, semper nos tin ku wak kiko Dios ke. Kiko Hesus ta pensa di e situashon aki? Esei ta un pregunta esensial. Ora ku nos sigui Dios, esaki no ta garantisá un fórmula mágiko ku ta hiba nos na éksito. Pero e ta pusha nos sí pa kana riba un bon kaminda. Pa kana den e kaminda di bèrdat i bida. I asina ei bondat lo kana pa topa nos. Opservá loke ta pasa rònt di bo. Dios nunka, pero nunka a laga un hende ku ta siguié na kaya. I semper den Dios bo ta prosperá. Bo ta bai dilanti, bo ta bira útil, bo ta desaroyá. I esei ta hasi bo un persona eksitoso. Pasobra bo ta karga e marka di ta pertenesé na Dios su Reino. Bo ta un pèrla presioso den Dios su bista i den Dios su man, i e lo guia bo pasonan. Difikultat lo yega ora un hende ta stòp di siña i stòp di tende kiko Dios ke. E ta bira terko, orguyoso, e ta anda den korupshon, inhustisia, e ta anda den maldat, e ta bira arogante i e no ke siña nada mas. Ta semper habrí pa siña i biba mas konsiente di loke ta pasa rònt di bo. I Dios mes lo guia bo pasonan. Have fun with the journey.